Ebintu hati n'okukorera omuka lockdown nayo ebaire kare egi. Kwonka twine kukora ofiisi titugirimu tituri mu baasi paaka ofiisi titugirimu kwonka noobaasa kuteera enamba 07 52 nitukwatagana. Eshaaha egi nitubuuza Ankole Media ahabw'enki ba Kaawo bariyo nibahwaho? Bakafunaho miitingi Covid yaatandikira aho yaabakwatira aho ahabw'okuba ba Kaawo bari kubi Covid eriyo neeba affectinga munonga turiyo nitwebuuza ogwo ijuka naaba ari Chief Administrative Officer kandi ogwe naaba niwe arikuba naamanaginga ebintu bya gavumenti nk'aha disiturikiti aho so naaba ari omuntu mukuru munonga aha disiturikiti. Kwonka Covid eriyo neeza eriyo neeba affectinga munonga titukumanya ahabwaki. Reka nkureetere naaza kukureetera amaziina n'aba cows abaitsirwe Covid baase kuba mbwenu abari aha Ankole Media mwongyere kusabusikurayibinga tutambuze ekintu turebe oku twatambuza ekintu kugira ngu ekintu kiteeka level. Kawo wa Buikwe afiire Covid, Deputy Kaawo w'Obuikwe nawe yaafa, Kaawo Karungu nawe yaafa owa Karungu disiturikiti, Kapo Kyogwa ogwo baamuziika, Kaawo Rubiriizi yaafa eriizooba, Kaawo wa Buhweju nawe afiire. Hati aba aba bakafunaho miitingi yaareetera korona yaabakwata randamure titukumanya kwonka bashamwe mushabire ensi. Mushabire Uganda, ogu nabagambira akaba owa Buikwe akagyenda, deputy weye yagyenda, Karungu yagyenda, owa Karungu yagyenda, owa Kapchorwa yagyenda, owa Rubirizi nikwo okwe, owa Buhweju n'abandi. So mukyezeho kunaaba omu ngaro, covid egi nikirabeka eri serious munonga munonga neyenda ngu etumareho kwonka neshanga tugumire naitwe titukuza kugiikiriza, titukuza kugiikiriza. Mwijuke etawuni eri totally closed kandi n'okubaho buraza Ken ariyo nanteerera nawe kwonka I think am busy now. So Kawo Rubirizi nk'oku nabagambira agyenzire n'abandi bagyenda. Mwekuume korona egi ebiro eri serious kandi turiyo nituza kubareetera by the way doctor owa fire medicine kandi aine omubazi waagunywa immune neeba eri ahaiguru munonga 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 nagyezaho kukora omu nakyo. At least twebereremu ahakuba abajungu tibaturiho na na gavumenti nayo abaserukare ku barikuba nibaija kukinga babahaire ezaabo babaziine omu nshaho kwonka babura kumanya iwe omuntu ou baakinga nooza kurya ki. So situation yoona eri hard buri hamwe hoona eri hard, itwe itwe tukasiraana n'okusiiba omu biju, ofiisi noreeba tukazita omuka, okukora n'omuka. So noreeba ngu things are not easy kwonka ahasigara mushabire ba kaawo kandi mureke kubugana kubanga wareeba eki nakugambira eki nekiri real kandi ba kaawo bahwireho. Jobless for now ogu ni DM Swagger net promoter kandi waaba nodagura computer of course oteeka ebwa super accessories.